Abschnitt 7, Les Chapter 7. Gespräche. Gespräche. Conversation. Guten Tag, Herr Aunt. Guten Tag, hello, Herr Aunt, Mr. Aunt. Guten Tag, hello, Herr Robertson, Mr. Robertson. We gets. We gets. How are you? Wo gehen Sie denn in? Where do you go? Robertson. Ich gehe heute Abend zu Dr. Müller. Today evening I am going to Dr. Müller und will jetzt noch schnell ein Geschenk für ihn kaufen. So I am going to see Dr. Müller tonight and I want to quickly buy a present for him. Geschenk means gift, kaufen means buy. And so zu Dr. Müller, to Dr. Müller. Was wollen Sie ihm denn schenken? What do you want to give him? Robertson. Etwas zum Rauchen. Something like smoking. Zigarren oder Zigaretten. Cigar or cigarette. And das ist sicher nicht falsch. This is certainly not wrong. Robertson. Aber was kann ich seiner Frau mitbringen? But what can I bring for his wife with me? Blumen sind für Damen immer richtig. Flowers are always right for women. Robertson. Sehr gut. Very good. Vielen Danke. Thank you very much. Für Ihren Rat. For your suggestion. Okay. So we have missed that line. Können Sie mir einen Rat geben? Can you give me a suggestion? Now come to last. Robertson. Sehr gut. Very good. Vielen Danke für Ihren Rat. Thank you very much for your suggestion. Den Kindern will ich Schokolade und Bonbons mitbringen. I want to bring chocolate and sweets for the children. Das macht ihnen bestimmt Freude. That will definitely make them happy. Das glaube ich auch. I think so. Wie viel Uhr ist es schon? What time is it already? Die Geschäft schließen 6:30. Shop close at 7:30. 7. Robertson. Auction. Firetail for 6. Oh, already 5:45. Da muss ich aber gehen. But I have to go. Ich muss ja noch die Geschenke kaufen. I still have to buy the present. Geschenk means gift. Bitte grüßen Sie Dr. Müller von mir. It's mean please wish Dr. Müller from my side. Robertson. Gern. Sure. Ich habe noch eine Frage. I have another question. Herr Müller. Herr Müller hat heute Geburtstag. Mr. Müller has birthday today. Was sage ich zu ihm? What I am saying to him. And ich gratuliere
Ihnen zum Geburtstag. I congratulate you on your birthday und danke Ihnen für die Einladung and them. Thank you for the invitation. Danke. Thank you. Das will ich sagen. I want to say that. Jetzt muss ich aber gehen. But now I have to go. Ich wünsche Ihnen recht viel Vergnügen für heute Abend. Auf Wiedersehen. I hope you enjoy tonight. Auf Wiedersehen. Goodbye. T is for Peter, and F is for Fritz. Guten Morgen. Good morning, Fritz. Kannst du heute Abend zu mir kommen? Can you come to me tonight? Heute leider nicht. Unfortunately not today, Peter. Ich muss zu Haus bleiben und arbeiten. I have to stay home and work. Bleiben, stay, arbeiten, work. Aber vielleicht morgen. But maybe tomorrow. Morgen gehe ich mit Erika zum Tanzen. Tomorrow I am going for dance with Erika. Aber Samstag bin ich frei. But on Saturday I am free. Gut, good. Dann lade ich dich am Samstag zum Abendessen ein. Then I will invite you to dinner on Saturday. Meine Schwester und ich wollen nach dem Essen ins Kino gehen. My sister and I want to go to the movies after dinner. Die Vorstellung, the show, begins 4:15 at 8:15. Wir essen 7 Uhr. We eat at 7 o'clock. Dann kommen wir nicht zu spät. Then we won't be late. Kannst du gegen 7 Uhr bei uns sein? Can you be with us around 7 o'clock? Ja, vielen Dank. Yes, thank you very much. Ich komme 7 Uhr. I will come at 7 o'clock. Auf Wiedersehen bis Samstag. Goodbye to Saturday. Wir erwarten dich 7 Uhr. We expect you at 7 o'clock. Auf Wiedersehen. Goodbye. There is one more text. Ein Telefongespräch. A telephone conversation. A telephonic conversation. Ein Telefongespräch. Herr Müller will Dr. Breuer anrufen. Herr Mr. Müller want Dr. Breuer on call. Aber hat zu Haus keine Telefon. But he has no telephone at his home. Muss zur Post gehen. He must go to post office und phone dort telefonieren. He has to go to the post office and phone from there. Literally means geht in the post. He goes to the post office. Sind die Fernsprechen
Okay, the telephone booth mean the telephone booths are there. Eine Zelle ist noch frei. A cell is free. A cell is still free. Noch frei is still free. Er geht in die Zelle. He goes into the cell, nimmt das Telefonbuch, the phone book und sucht die Nummer and dials the search the number. Sucht means seeking, to seek, and sees for the number. At least he reads. Bräu Fritz in Firma Bräu und Co. München passing Bahnhofstar. So there is some numbers, you have learned numbers, so you pronounce yourself. Then second one, Broschea Anita Mode Salon. Mode Salon, it's mean fashion salon. Reinster Breuer Robert Dr. Med Dan Zahnarzt. Zahnarzt, it's mean dentist. Maximilianst. Now coming to conversation. So what these three are the name of person, the occupation he belongs to, and his address, and then numbers. Okay, so it is better to pronounce yourself. I am going forward. Jetzt nimmt den Hörer ab. He picks up the receiver early. Werft seine 3 Cents ein und wählt die Nummer. Puts in his 3 cents and dials the number. Wählt means elects. To dial. At that he turns die Wahlscheibe. He turns the dial sechsmal, 6 times. 2, 9, 7, 1, 6, 2. Hört eine Stimme. He hears a voice. Stimme means voice. Hört means hear. Here Frau Breuer. Mrs. Breuer here. Here Robert Müller. Mr. Robert here. Guten Tag. Good afternoon. Or hello, Frau Breuer. Kann ich mit Ihrem Mann sprechen? Can I talk to your husband? Mein Mann ist leider nicht zu Haus. My husband is unfortunately not at house. Kommt aber gegen 8 Uhr. But he comes back to 8 o'clock. Nach Haus, at house. Wollen Sie bitte noch 8 Uhr noch einmal anrufen? Would you like to call at 8 o'clock? Das ist nicht nötig. This is not necessary. Grüßen Sie ihn bitte von mir. Please give him my regards. Ich danke Ihnen und Ihrem Mann für die Einladung. I thank you and your husband for the invitation. Ich komme morgen Abend. I will come tomorrow night. Schon, sure. Herr Müller, Mr. Müller, wir erwarten Sie morgen 7:30 zum Abendessen. We expect you to have dinner tomorrow at 7:30. Auf Wiedersehen. Goodbye. Auf Wiedersehen, Frau Breuer. Goodbye, Mrs. Breuer. Herr Müller hangt den Hörer. Mr. Müller hangs up the receiver. Den Hörer means receiver.
weiter ein und verlässt die Telefonzelle and leaves the phone booth. So thank you very much for grammar solution. Please go to my playlist and you will get the solution of grammar and grammar exercise. Please subscribe for latest videos.